Anga ino chakatengon, anga an·tangko uibata ine ong·ja. Isolni kattako aganaba ong·ja. Indiba anga jekon cha·totaha, ukon na·simangna agana gita ino chadenge ripengrang. Na·song sakantinan Isolni bang·bea patiani ong·china aro na·simangni nokdangrango bang·bea patiani aro suakani ong·china. Skanggipa anga Isolko mitela aro gnigipa angna ia somaiko on·gipakoba anga namen mitela. Uni nokdango, uni nokdang dakani, uni janggi tanganio Isol mangrakatani, uni janggi tanganio donchina. Anga skangde indake janggi tangjachim ripengrang. Angni janggi tangani bilongen mitchigipa ong·achim. Anga namen gunda dake janggi tanggipa ong·achim. Angni bimingko Chejrang minga aro anga Bajeng dobani ong·a. Bajeng dobade angni bimingko ma·siachim. Aro namen anga pekani bosturangko ringachim. Bilsi 10-na kingking anga drugs-rangko ringa, ganjarangko ringa, churangko ringachim. Anga da·o bimang nikenggipa ia bimang, inde anga da·o nimani ja·manosa mila. Skangde anga ramsisi ramdengdeng dakachim ripengrang. Jensalo anga a·gilsakni gita re·engon, anga maming neng·nikaniko man·gija ripengska baksa ringe, an·senge, a·gilsakni gita janggi tangengon, anga mamingkoba chantijachim. Uno bite anga angni janggi tanganio anga dongengon, anga an·senge dongengon, a·gilsakni gita janggi tangengon, anga mamingkoba chantijachim. Anga Isol mamingkoba ma·sija, biming nasan Kristian ong·achim. Biming nasan napolachim. Angni janggi tangani indakpile sera bera ong·achim. Anga mitchipilgipa, misilpilgipa kamrangko ka·achim. Aita saobade angni janggi tangao apsangiparangba dongnaba donga. Angni janggi tangao saobade batnaba donga. Angni janggi tanga gita saobade kominaba donga. Indiba na·simangna anga jekon cha·totako na·simangna agana ino chadenga ripengrang. Angni janggi tangani bilongen misilgipa ong·a. Anga Isolko ignore ka·gipa ong·a. Isolni bimingko anga kalstapgipa ong·a. Angni janggi tangani indake ong·aha. Ripengskarangni gilja chirimomangba anga kalstapachim. Giljara maia, maiako patiani man·gen, maiako dakna man·gen. Isolara saksa alien-sa inerang anga Nokgipako. Anga an·tangni janggi tangao indake sal siatengachim. Uno nanggiting angni be·eno, be·enni neng·nikanirangko man·aha. Be·enni saanirangko man·aha. Anga an·tangni gitokni kusi mangmangkon minokna gita man·jaha. Ua somaio anga noko nape dongengachim. Anga mamingkoba dakna gita man·jaha. Angni janggi tangani bilongen anga stress-o ga·akaha. Angni janggi tangani bilongen downfall ong·aha. Anga mamingkoba dakna man·jachim. Anga a·damo toe bilongen ka·a·bemuna anga grapengachim. Unosa angni janggini gimin anga chanchina a·bachengjok. Unosa angni janggini gimagnini giminko anga niatna a·bachengjok. Anga maiko dakgen? A·bachengon Isol baksa anga maming namgrikani dongja, maming meligrikani dongja, maming relationship dongja, maming dakani dongja. Isolkon ma·sijachim, Bible-koba poraina gita anga man·jachim. Isolara angko kema ka·genma, ia gisikon a·bajok. Isolara angni indakpile mitchigipa kamrangko, niksokpilgija kamrangko kema ka·na man·genma, ia kattarangna a·bajok. Anga grapa, anga phone-o, angni phone-o YouTube-o anga niengachim. Anga niengachim. Uno anga Jisuni bimingo an·sengatgiparangko nikaha. Uno angni ka·tongo nangdikaha. Bilongen napaha. Angkoba Jisuara, Isolara an·sengatna gita man·genma? Anga namen grapaha uni somaio. A·damo tuchikope grapaha. Anga kantasarangna anga bi·aha. Angni mikrononi mikchirang, angni ka·arang namen be·jok. Apa, angko an·sengatbo. Angni gitokko an·sengatgenchimode, anga nang·na ia gitokchin rasongko on·gen ine agana. Adita somairang re·angjok, anga chanchia, anga an·sengaigenkon. Anga hospital-rangchi anga sana bananiko daka. Indiba ua normal-sa ong·aiachim. Indiba anga Isolko bi·ani ja·mano, Isolo bi·ani ja·mano, angni gitokrang an·chengna gita a·bachengaha. Anga Isolko Rasong on·na kraa. Maina ua angna nitako dakaha. Mande a·gilsako jekoba pap dakbo, gisim pilgipa ong·bo, angal gita dakeba gisimbo. Maina chu ringja, maina tilekja, maina me·chikko sotja, maina jekoba dakja. Nang·ko Isolara kema ka·na gita man·a, ripengrang. Je dakgipa pap ong·genchimoba, na·a sera bera a·gilsakni gita joaru. Nambar serakgipa, chu ringrakgipa. Je dakgipaba ong·china, Isolni kema ka·ani sambaode gimikan chona, ripengrang. Gimikan chonchongmota, Isol pilakkon kema ka·na man·a. Isol changsa nang·ko sing·gen, anga nang·na inditan a·gilsak gimikko janggi tangna gita nang·na somairangko on·achim. Indiba na·a maiko dakjok nang·ni tangmitingo? Na·a mamingkoba aganchakna man·jawa. Uni gimin agana, chol man·mitingon an·ching Isolko mitelna nanga. Uona re·bana gita nanga. Sawa Isol, uko ma·sina gita an·ching ia Bible-ko poraina nanga. Ripengrang, na·simangna sawan, jean Assamese-ko man·achim, jean Assamese Bible-ko man·achim, na·simang noko sakan jean poraio namgen. Aro Isolni gimin uno tarie ma·sibatgen. Sawa Isolchim. Isolara mai dake dakgipachim. Chengo mande papko dakkujamitingo anggita nanggita dake da·o golpogrike Isol baksa rona man·achim. A·gilsako pap dongkujamitingo an·ching indake agangrikna, golpogrikna, re·grikna man·achim. Indiba jensalo a·gilsako pap ga·baha, gimikan bilding bilangatako man·aha. Ia a·a sao man·jok. Mande sao man·jok. Me·chik sao man·jok, chipur sao man·jok, Saitan sao man·jok. Skangode ia a·aoba busunajachim. Sabisirangba dongjachim. Jensalo saoko man·aha, jensalo gimikkon bilding bilangatako man·jok. A·gilsako janggi tangengon an·ching chakate janggi tangna nanga. Sabade nokdangni gita, sabade be·enni gita.